Yeah, pali issue ya manganya makamaka. Actually pali sometimes maojinache issue je kamakambidwa anthu akamalongosola nthawi mfuno zikhala upay ndi kupanga apply tenzeru osati molalo. Yeah, molalo timazoti molalo ikangopita kumakhala yapitali basi molalo. Yeah, koma sometimes ufuna ukhaleke pay ndi kuganiza apura. Kodi issue mene zimene zikambidwa apa zimakamaka munzeru zikuyenda bwanji zikugwira bwanji. Anyway, pa MPC ba madolo akuti timvesera ndikaprogram kuti timvesese. I know it's just a kaprogram kobowa ndithu for sometimes basi zimakhazo kuti basi like amango kamba zokhazo kuti sakamba za mavuto yayi sakamba za ma issues kuti chancha amango kamba zokhazo kuti zikomera mbali imodzi kuti basi zaleleza you understand nde kama unaka zoneka program kobowa kwambiri. Yeah, koma no this issue ekhuza ndi manganya kwa point yona kuti amanganya napasidwa maudindo angapo amene zopeza kuti iwowa akuona zizoti sanapanga chilichonse background koma anakutha kuyankhula, right? And amumba anapasidwa udindo wawo anayamba kuonesa background kuti munthu unakola akuthamanga kwambiri koma no vice versa kuyankhula ndiye ndi chibwadza satha kuyankhula makuti then anthu kenako mumba. Anyway, that's it. So amalawa kuti mufuna chani, mufuna munthu oti background akuchita zinthu kama mufuna munthu oti background sakuchita zinthu komano akutha kuyankhula. That's akupanga comparison ya Michael Usi komanso ndi Vidumbiko Mumba. So that's it. Maganizo anu ndi otani pa issue imeneyi. Like tanakati no hard feelings, you just say what you think. Wakubada baba like what is this, you know what I mean? Yeah, come in my thinking, and that's my opinion. See fact, yeah, my opinion. Maganizo so ngasale sama kandi do follow cast on maganizo. Yeah, unless you have to stop me, but yeah, you don't have to put anything. Yeah, come on maganizo nzuri. Michael Usi issue kuzana ndi kunena kuti mbava anthu pena makesiti mamvesesa kumana munthu sana ambe kunena lero like sana ambe kunena apapa pathaya campaign zoti mbava Michael Usi manganya anayamba kunena 2022. Michael Usi atangolowa boma zimene anayamba kuyankhula ndithu m'misonkhano yake yonse yambiri olapale a president amayankhula kuona zoti akuluakulu koma pali vuto mboma muli anthu ena wake makuti ifeyo tikulakwitsa ife andalefe ino ngati papanga follow politics za ku Malawi manganya nkhani yokhozana ndi kudzudzula mcheredo wakuba kusokoneza mboma sana yambelelo anayamba kale. You understand? That's the first thing. Number 2, manganya pa ground anayamba kuthamanga aposo anangolowa kumene bwanji chimachitika njani manganya malowa kulowa maofisi nthawi chani then all of a sudden out of blue napeza kuti manganya nangosiya chifukwa choti we don't know muno wake ndi amalangolongoso bwino waye anasiya komano panalinso case ina yenoti atapita ku office ina yake I think anamuuza kuti amusumira chifukwa kuti wapanga harasi anthu kumene koko anamuuza kuti amusumira I think kanthawi kamene anazasiya sopano kuthamanga koma nayenso mene apanga Vidumbiko Mumba muja ukuso apanganso. Number 2, manganya despite kunena kuti makuti komano pali china chake chimene athaso kulongosola kana nawo pali zifukwa zimene iye angatha kulongosola komano manganya sali ngati ku MCB kwenikweni sali ngati ku chipani cholamula and over and over timabwereza kunena kuti pano chipani cholamula ndi chimene chimapangitsa kuti ndi chimene chimakhala kuti chikulamula. Chipani chimakhala ndi mphamvu zambiri kuposa boma. We never know what happened to manganya aramba zotakataka. We never know kuti why anasiya chipani chinamuza kuti chani. We don't know. You understand? Nde angankhe bwino ndi manganya chifukwa example ina imene tayiona ndiona kuti pa nthawi imene watuluka manganya okay pa nthawi imene zamveka kwambiri chifukwa zamveka kwambiri chifukwa after apapa komano mbuyomo sizimamveka kwenikweni nakasati mangoti nonse muli boma momwe right. Yes, palika chilungamonso kuona zoti
okay manganyayu for the minasa tengo running medi blah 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 blah. Yeah. Kamabe that's mere truth. Kamano mbuyo muso manganya sumiza makamba ndithama amadokotaso. Ndefuso ndokumati chinampangisa tomanganya asiyeni chani. Ayankeka koma zimenezo. Koma mmene aoneraso ife unozuri manganya mwina kutheka amayesa mbali yake koma ifuti chipani chimene chimakula mphamvu kwambiri. Mina another nozuri sindingakwanise kusolve izi. Yes, the vice president koma anaona kuti izi sindingakwanise. I'm trying. Remember the issue or Blanta panala zungwana ku Germany. Video message na ibanga so post iso. Pamene ananyanyala kurafuna zipita kwao. Right? Kenako ndikubwera iye ndiwakhazika basi nkoza ti ayi. Chifuna ndiyani kumamira amaruzi ta paseka rankala anthu ena ake makutuma kuti manganya nkoza ayi. Issue mene remember? Ndeno chifuyo kuti chipani chimakula mphamvu. Yeah, we never know chimene chika behind the scenes. Behind the curtains. Kusiri kwa makarani chinachitika njani. Ngati panopa wabwera kungu yankhula kokha komano chipani chatuluka kale nkonena kuti tulapasu lino ngati sufuna siyo president yo makuti anyway our just anali my opinion jabe sikuti ndi ma facts mano. What do you think? You What do you think? Magana ziyani bakani yamanganya kumasa bankani mene yamakosana mene akuyankhula. I was just give mangopeleka maganizo anga bankani ya manganya. Guys, thank you so much. Ndima fulani kumbejonji ausi ndi amumba anasankhidwa nthawi zawo sizinasiyana kwambiri. Awa to vice presidency, awa to cabinet anasankhidwa almost the same time. Nthawi yake sinasiyana koma winayu waona vuto nkuchoka apo zaka zimenezi patatha kutangotsala mwezi umodzi kuti alandire sala yomaliza nkukayimapo. Adakhala minister of is it culture and tourism. Kenaka ministry of natural resources. From minister of natural resources anasankhidwa kukhala vice president wa dziko nkuwapatsanso minister of state maundu atatu 5 years minutes. Koma I want you to see through these 5 years 3 positions, and I want you to see the other side. Vitumbiko Mumba, engineer Vitumbiko Mumba, 1 year as a cabinet minister, 2 ministries, and see what he has done and compare with what has happened. What this guy for 4 years, 3 ministries, what he has done. Ndeti pange compare. Ndeti wone what do we need as Malawians? Mwone betano? Wina oyangana opeza vuto nkulisi hapo mpovuto lija nkutawa nkukayima hapo chimodzi ngati mulonda. Iwe ndisukulu nawe takupatsa mfuti imene ndi mphamvu za lamulo. Kusankhidwa ngati nduna ndi ula kupatsa mphamvu sikocho constitution yazi kupatsa mphamvu izukhala udzigadira izi mitengo iyi chachachani izi za natural resources za chani udziona zimezi za arts mudziona zimezi nakuba pamene pankuvumbuluka nyalubwe uli ndi futi m'manja iwe nkuthawa nkukayima uko nkukayamba uko wakuba wina waona anthu akuba shuga akuzembetsa shuga. Unduna wake woyamba adaona kuti anthu akumatsekeredwa m'mafakitale, anthu akulandira ndalama zochepa kusiyana ndi mtengo umene boma lidayika. He confronted those problems head on. Ndikumathana nazo amalawi nkumaombera m'manja kuti this is the guy that wanted performance. Discover the problem, face it head on and defeat it, because you have got the power. That power you have given by the constitution. In my case, if you ask me, mukadifusa ine sindingafune munthu ori vuto ndampatsa udindo akulandira ndalama zathu zimagalimoto kani zingati tire museu nkumango wakhula makama speech kumatani koma cheni chooneka chochitika osaoneka. Uyu winayu 1 year yoka pa Chingereza amati he has scars to show.
ali ndi zipyera zodakhoza kuonetsani uli kuja munandituma kuja ndabwerako, but this is how I've been bruised for Malawians. You understand? Umumu ndimenda temekera for Malawians. Adayamba kutrade kutokosapa kuyani kujana kuyambirira amumu kuleba. The truth chilungamo chake nchakuti wina yamata akagwira chinthu chomwe panga spin awanagwira kuchigwira kumayang'ana akatata apite kunja abwere kumayang'ana apite. No, we have the right because nangasama ndalama zathu sio ausi ndalama zimene akulandira zinzaza mha zimasokana awulandira bana amumbaso atakakalanyika ndani tine naso koma show evidence of your performance. Takutumani kadioneni ku natural resources, kadioneni ku tourism. Show us evidence mwapangako chani chimene chocho. Uyu winayu wapanga perform, akupanga perform. Ndi zimene amalawi akufuna zimenezo. Simungababise sugar olimidwa malawi mamuno. Madzi mukugwisa sugar malawi mamuno. Nthaka anthu ogwisa sugar ku malawi konkulu. Simungababise zimene zozo zimene ife tikufuna. Osati kuthawa kwa imaba julu nkubaka akubako ndero khanga rubangire kufera njira.